dyma ni'n barod am sesiwn ffitrwydd arall. Fel bob wythnos, mi fyddwn ni'n gweithio'r breichiau, cyhran y stumog, y coesau, ddim bach o bob dim. A dyna ni'n ddechrau yn eistedd ymlaen yn y sedd, a dyna ni'n ymestyn y breichiau dros eich pen. Felly fyddwn ni'n anadlu fewn, ar y ffordd i fyny, anadlu allan ar y ffordd lawr. Gweithio'r cyhran y breichiau, ond hefyd yn bwysicach na ddim byd, fatha rhyw stretch. Medru ymestyn. Chi'n teimlo'r cyhyr yn y cefn, just yn ymestyn. Teimlad eitha braf. Dim ots os da chi'n cyrraedd reit yn y top, os da chi'n cyrraedd rhyw hanner ffordd. Dim problem. Rhyw ddau bach arall. Fyny chi faint da chi'n neud. Union fatha fi. Neu os da chi eisiau gwneud dipyn bach mwy. Dim problem. A dyna fo'r breichiau. Dechrau rhyw gnesu fyny. Symudiad nesaf, da ni am weithio'r coesau. Ochr dde i ddechrau. Fel bod ni'n sleidio draws y llawr. Yn bach haws tu fewn. Os da chi'n gwisgo sanna eich ar llawr calad. Bach caletach yma yma. Os mae pyn bach yn hawdd, sa chi'n gallu codi y goes, y droed, yn gyfan gwbl. Ac yn neud yr un symudiad, a chi'n teimlo y cyhyran y goes yn gweithio'n galed. Sleidio, nôl ag ymlaen ar y llawr. A wedyn newid ochr. Chwith. Bosib eistedd ymlaen ar y sedd, neu eistedd nôl. Be bynnag sy'n teimlo'n gyffyrddus. Does am rheola pendant o dda. Godi oddi ar y ddear am yr tri bach ola. Un bach eto. Dyna fo, breichiau'n dechrau cnesu, coesau'n dechrau cnesu. Ar ymarfer nesaf, da ni am eistedd nôl ar y soffa, ar y gadar. A da ni am wneud rhyw ymarfer, bron bod chi'n rhoi rhyw hug bach i'r pen glin. Felly da ni'n gafel efo'r ddwy law, pen glin chwith, a just codi'r goes mor bell a sy'n gyffyrddus, a newid ochr bob tro. Felly diom ots os da chi'n just codi oddi ar y ddear. Gallu dod dipyn bach pellach, sa hynna'n gret. Cofiwch os da chi eisiau eistedd ymlaen, a wedyn pwyso nôl. Hynna'n gallu bod dipyn bach haws. Knee hugs, dwi'n galw hein. Chi'n gweithio'r breichiau'n codi y goes i fyny, a wedyn yn teimlo y cyhyra o gwmpas y glin yn gweithio. Un bach eto bob ochr. Teimlo'r ymarfer yna'n bendant. Nesaf, da ni am roed yn breichiau i'r ochr, a da ni am wneud rhyw gylchoedd. Da ni am wneud 10 yn ôl, a wedyn 10 cylch y newid cyfeiriad. Ac unwaith eto, mae fyny chi os da chi eisiau gwneud cylchoedd mawr. A fydd hynna'n stwytho yr ysgwydda dipyn bach mwy. Neu rhyw gylchoedd bach. A wedyn newid cyfeiriad. Cylchoedd bach i ddechrau eich, a wedyn tyfu pyn bach mwy. Pyn bach eto, 4, 3, 2, 1. Fyddwch chi'n teimlo'r sgwydda'n gweithio, dwi'n gaddo i chi. Ac y symudiad ola am heddiw, da ni am roed y dwylo tu ôl y pen, os mae hynna'n gyffyrddus, a da ni am wneud rhyw twist bach, un ochr a wedyn y llall, bydd hynna'n gweithio cyhyran y stumog. Felly fyddwn ni'n dechrau a symud. Dwi'n gwybod amdano chi, mae'n nghefn i pyn bach yn stiff. Di bod yn garddio yn y tywydd braf mae dros wythnosau dwytha. Felly dwi'n mynd stretcho yn rhy bell o ochr i ochr, ond diom ots. Be bynnag sy'n gyffyrddus i'ch corff chi. Ddau arall bob ochr, ie. Dechrau teimlo hon ys cyhyran y stumog. Un bach eto bob ochr. A fydden ni wedi gweithio y coesau, y breichiau, a'r stumog. Da iawn chi, sesiwn bach arall wedi gwblhau. Amser cael diod bach, neu rhyw banad.